Haberler informatsion yayını soñuna yetti. Sayğılı teleseyirciler, Millet telekanalında ise Saba yayını. Studiyamızda endi musafirler ve biz memnüniyet ile olarnı taqdim etmege aşıqamız. Bizim subetimizge buyurıñız, çünki çoq meraqlı olacaq. Elbette ki, dostlar, bundan da ğayrı, şimdi biz diniy tasil aqqında söz yürsetecemiz ve bu yönelişte bizge bizim musafirlerimiz yardım etecek. Hususan, Qalay medresesiniñ müdiri Emirasan oca Ümerov ve Qalay medresesiniñ müdir muavini Leylâ oca Ümerova. Selâm aleykum, hoş keldiñiz. Saba şerifiniz hayırlı olsun. Mubarek cuma künüñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de mubarek olsun. Çoq sağ oluñız. Keyfleriñiz nasıl? Nasıl ketip keldiñiz bizge? Er şey güzelmi? Şükür, elhamdülilâ, yahşı. Bu mubarek cuma kününi nasıl keçiresiñiz asılında ve bugünki künü de nasıl keçirmege planlaştırasıñız? İşte, mubarek cuma kününde asıl biz qalayda dersler devam etemiz de. İşte, mektep dersleri eñ evel olğandan soñ, talebeler mektepten qaytalar. Soñra cuma namaz qılına. Biz ocalar olaraq nevbetleşip vaazlarnı keçiremiz, işte, hutbelerni keçiremiz, cuma namaz keçirile. Cuma namazdan soñra ise, işte, aş ola, aştan soñra da bizim derslerimiz ola, yani medrese dersleri, diniy dersler ola. Ve hususan böyle keçe cuma namazı. Bugün ise ayrı bir kün bizler içün, çünki biz Aqmescitke keldik, biraz programmadan tış böyle bir şey oldı yani bizge. Lilâ oca, ya qızlar bu künni nasıl qayd Qızlarda azıcıq farqlı ola, cuma endi cuma aqşamından başlana. Biz er perşembe künü aqşamı adetimiz olğan üzre Quran-ı Kerimnen Quran-ı Kerim oquymız, bağışlaymız ve cuma künü sabaları ders bitken soñ bizde sohbetler ola. Qızlar arasında er sınıfın sınıf ocasınen beraber olar oturıp sohbet ettiler belli bir mevzuda, oca endi seçe o mevzunı ve sohbetten soñ çay vaqtı ola. Çoq güzel, demek, böyle cuma bayramı dep aytmağa mümkün. Farqlı duyula. Çoq güzel. Asılında, Halay medrese aqqında söz yürsetsek, çoq insanlarğa meraqlısı şu sual ki, nasıldır bir medresege kirmege mümkün, nasıl talaplar bar ve nasıldır bir çizgilernen belki insan, yani bala, nasıldır bir onıñ çizgileri olmağa kerek. Misal içün, oğlanlardan başlayıq, soñ ayrı qızlarğa keçeriz. Emir-Asan oca. Mında talaplar aslında umumiy, qızlar, qız balalar, oğlan balalar içün aman-aman aynı desek, yañlış, yañlış olmaz. Lilâ oca da qoşıp aytar. Bizge kelgen, oqumağa kelgen balalarğa bizim talabımız, böyle ayrıca din, daa evel din oquma, oqumış olmaları, böyle talap yoq. Yani olar kelgenden soñ, eger mektepte bir qarar oquğan olsalar, Biz sobesedovaniye bir keçiremiz. Ondan soñra balalarnen laf etip, olarnıñ baalarını baqıp, soraştırıp ve saire qabul etemiz medresege. Keçken yıllarğa baqqanda bu yıl biraz farqlı oldı. Neçün degende, müftiyatımıznen beraber laf etip tanıştıq, aqıl tanıştıq ve Bazı deñişmeler kirsettik medresede. Eger evel biz yedinci sınıftan soñra balalarnı alsaq medresege, şimdi ise bu yıldan başlap sadece doquzıncı sınıftan soñra alamız, onuncı sınıfqa kirgen balalarnı. Böylece bizim balalarımız onuncı sınıf, on birinci sınıf oquylar, aynı vaqıtta bir ve ekinci kurslarnı oquylar ve soñra üçünci kursta da qalıp oqumaları mümkündir yani. Ve böyle etip em mektep derslerini köreler, em din derslerini köreler, Em mektep attestatını alalar, em de müftiyattan berilgen bir diplom alalar medrese bitirgenleri aqqında. Ayrıca böyle talaplarımız, aytqanım kibi, yoq. Bala avesli olsa, oqumağa istese, biz buyurıñız dep aytamız. Atta biz sentâbrgece qabul etemiz, amma böyle sentâbr ya da oktâbr aylarında daa birinci çeyrek bitmeden biz balalarnı da qabul ete bilemiz, yerlerimiz olsa. Ki, bu yıl yerlerimiz bar, çünki balalar azçıq, azcaraq keldi. Evel kontingentimiz daa çoq edi, şimdi ancaq onuncı sınıfqa kirgen balalar kele. Daa yerlerimiz bar, em qız medresesinde, em oğlan medresesinde, amma elbette ki, endi yıl ortasında alacaq olsaq, qıymetlerine baqacaqmız, yani baaları nasıl eken mektepte, ona köre alınacaq, inşallah. Ocam, Sualim, qoşumca bir sualim bar. Lilâ oca, ya qızlar içün talaplar, misal içün, bazı bir qızlar, teessüf ki, şimdi hicaptan, hicapsız yüreler. Ya, misal içün, medresege kirgen qızlar eñ evelâ, misal içün, hicaplı olmasa, olar qabul olunamı ya da yoq? Namaz qılmasa, misal içün. Bizde böyle bir şart yoq, çünki tesettür, hicap, bu endi er bir hanımnıñ farz olğan vazifesi, amma eñ başta añlayışlı olmaq kerek. Sen onı añlap, istep, qabul etip taqmaq kereksiñ. Tek başqaları körsin, men medresede oquğanım içün degil. Ona köre biz oña şart qoşmaymız, amma olar medresege kelgende biz onıñ manasını, faydasını ve Allahnıñ emri olğanını elbette ki açıqlaymız. Kelgen qızlarımız yarı-yarığa ola. Bazı qorantalarda endi namaz qılıp, qapalı olıp ve endi dini bilgili, bilip, añlayıp kelgen qızlar ola. Bazıları ise tek medrese aqqında eşitken, namaz aqqında eşitken ve daa da ziyade ögrenmek istegen qızlar kele. Ve eñ eñ büyük ve eñ emiyetli böyle istegimiz, elbette ki, olarnıñ istekli olması. Eger qız istese ya da oğlan, farq etmez, oqumağa istese, Sen oña nasıl şartlarda ya da nasıl, ne şekilde añlatsañ da, o onı qabul etse, yani istep ögrenmege özüne bu maqsatnı qoysa, elbette ki, oña qıyın olmaz medresede oqumağa. Elmira Hanımca, eger de başqa millet vekilleri ya da din vekilleri siziñ mektepte, medresede oqumağa isteyler, eger de olarnıñ ana-babaları qarşı turmaylar, Böyle balalar qabul olunamı bizim dinimizni ögretmek maqsadı ile? Mında ayırmaq kerek böyle. Yani nasıl milletke mensüp olsa olsun, biz medresemizge qabul etemiz, eger olar dinimizni ögrenmege isteseler. Amma biz medresege, elbette ki, musulmanlarnı qabul etemiz. Yani başqa din mensübiniñ kelip medresede oquması biraz mantıqsız ola. Ya da eger olar isteyler oqumağa, soñ dinimizni qabul etmege, eger böyle isteknen keleler. Dinimizniñ inceliklerini bilip, soñra belki bir de bir tüşünceler peyda olmağa başladı dinni qabul etmek içün. Asıl bizde öyle de iç bir vaqıt böyle olmadı. Em de böyle maqsatqa uyğun degil, birinciden. Ekinciden, böyle yani asıl da yani böyle aytayım, bu religiyovedçeskiy böyle aytqanımız, dinşınaslıq bir oquvı degil. Mında medresede din yaşanıp ögretile. Ona köre de bir insan eger musulman olmasa, dinni yaşamağa istegi olmasa, medresege kelip anda qalması, oquması, onıñ manası yoq. Çünki o endi sanki universitette ya da başqa religiyovedçeskiy böyle bir vostokovedçeskiy mektepte oquğanı dayın degil. Medrese anda islâm dinini yaşamağa ögretile. Sadece bilgi degil de, bilgini aşlamaq. Em de bilesiz, dinimizge köre bilginen ilim arasında farq bar. Bilgi, insannıñ quru bilgen şeyleri. İlim ise, dinimizge köre, ilim, insannıñ bilip yapqan şeyleri, yani amelge aşırğan şeyleridir. Ya baqıñız, daa bir sualimiz bar. Asılında medreseni bitirip, mezunlar kim olıp çalışmağa olarnıñ imkânları bar ya da olar daa yüksek derecede oqumağa kerekler? Tek medrese tasili yetemi, misal içün, oca olmaq içün ya da daa qoşumca bir şeyni ögrenmege ya da yuqarı böyle vuzlarğa varmağa kerek? Aytqanım kibi, medreseni bitirgen talebe aynı vaqıtta em mektepni bitirgen ola, attestatını ala ve böylece istegen universitetke kire bile. Medreseniñ bitirgeni içün em de bir diplom ala, müftiyattan berile o, orta diniy tahsil alğanı aqqında. Ve bu tasilnen, bu diplomnen imam ve din ocası çalışa bile. İstese, oquvını devam ettirmege universitetlerge kire bile. Meselâ, şimdi Rusiyedeki islâm universitetlerinen añlaşmalar tizile, bazılarınen endi bar ve bizim mezunlarımız üçünci kursqa kire bile, meselâ, Rusiye İslâm universitetine Qazanda şeer olğan soyunda. Böyle etip, yani din oquvını da devam ettirmesi mümkün, em de birinci kurstan degil, üçünci kurstan, meselâ. Amma bizim böyle. Maqsatlarımıznıñ birisi, halqımız içün bilgili imamlar, din ocaları yetiştirmek. Bunen beraber, amma yaşayış farqlı ola, oña köre de talebelerimiz belki imam olmazlar, belki olarnıñ, işte, yolları başqa, Allah başqaca taqdir etti. Amma bizim istegimiz, bizim bütün talebelerimiz mektepten soñra, medreseden soñra oqumağa kirsinler, yetişkin, ziyalı insanlar olsunlar ve halqımıznı aydınlatsınlar, doğru yolnı köstersinler, halqımızğa liderlik yapsınlar. Çünki, asıl da bilgeniñiz dayın, imam sözü, imam sözüniñ arapça tercimesi insanların ögünde olğan, özünden arqasından insanlar ketken bir kimse demektir, lider demektir. Ona köre bizim niyetimiz böyle liderler yetiştirmek, halqımıznı doğru yolğa alıp baracaq, er er bir alda olarğa yardım etecek insanlar, böyle insanlarnı yetiştirmege isteymiz biz. Çoq güzel, amma siz ayttıñız ki, lider olmağa kerek. Ya medresede böyle liderlıq, yani vot, vozmojno, treningi, da, bir de bir treningler ya da bir de bir seminar şekilinde Lider ne olmaq ve halqnı özüne celp etmek kibi fenler, belki metodikalar barmı? İşte, aytqanım kibi, bu yıldan başlap medresemizde bazı bir istilahatlar, istilahlar, işte, reformalar keçirildi, deñişmeler oldı. Biz sadece onuncı sınıfqa alıp başladıq bu maqsatnen, yañı dersler de bu maqsatnen kirsetildi. Olardan, meselâ, birinci kursta endi oqutıp başlayım, bu psihologiya liçnosti. Ve daa ilerideki, zaten bizde bir qaç böyle dersler bar edi, milliy tarih dayın, qırımtatar tili dayın, böyle balalarımıznıñ şuurını, milliy şuurını böyle aşlağan, tarihini añlatqan ve em de bunen de ğayrı, psihologiya liçnosti kibi fenden ğayrı da sotsialnaya aktivnost, içtimaiy böyle areketçenlik dayın dersler kirsetile. Bundan evel de bazı dersler bar edi, meselâ, imam nasıl olmaq kerek, nasıl özüni alıp barmaq kerek, hızmet nasıl yapmaq kerek ve saire. Bizim istegimiz, imamlar sadece namazlarnı ya da ibadetlerni, nikâhlarnı keçirgen kimseler degil, halqına er bir saada yardımcı olğan kimseler. Yani kerek olğanda proyekt yazğan bir institutqa ya da bir qurumğa proyekt yazıp bergen, onı öz köyü, qasabası içün yapqan, ya da insanlarğa ağır vaqıtlarda olarğa nasiat etken, psihologik taraftan, ceetten yardım etken kimseler olsun dep tüşünemiz. Oña köre böyle yañı feller kirsetile. Treningler meselesinde ise biz bunı da başlattıq. Endi talebeler içün degil de, eñ evelâ bizler ocalar içün, oca ve terbiyeciler içün böyle bir trening keçirdik endi, başladıq bu protsessni. İnşallah, ileride tüşünemiz bunı daa ziyade yapmağa. Çoq güzel. Mümkün olsa, Lilâ hanım, bilemiz ki, qızlarnı terbiyelemek, ögretmek, bu ayrı bir vazife, büyük bir mesüliyet. Siz öz qızçıqlarıñnen, mına siz ayttıñız, subetlerni de keçiresiñiz. Nasıl mevzularğa olar bağışlanğan ve nasıl maqsatlar ögünde, nasıl maqsatlar ile siz çalışasıñız? Ve, Lilâ oca, qoşmağa ister edim ki, oğlanlar aqqında aytsaq, biz bilemiz ki, medreseni bitirgen oğlanlar imamlar olıp çalışalar. Ya qızlarnen, ya qızlarnen bu vaziyet nasıl alda? Olar kim olıp çalışmağa, öz çalışmalarını ve tasilini devam etmege nasıl olalar? Bizde böyle, aslında biz olarğa öyle maqsat qoymamız. Siz endi medrese bitireceksiñiz, illa da din ocası ya da illa da molla, illa da imam olacaqsıñız dep böyle bir maqsat qoymamız. Bizim maqsadımız, eñ başta olar özüne istegen professiya degenimiz, endi istegen şeyni seçecekler, amma eger dohtur olsa, añlayışlı, Bilgili, em dinini yaşağan, em milletine faydalı olğan, em vazifesini, doktorlıq vazifesini güzel yapqan insan olsun. Amma kene de mektepni bitirip, medreseni bitirgen talebelerimiz, elbette, olar isteseler, em ocalıq, din ocalığı yapa bileler, aynı da qızlar, oğlanlar olğanı kibi, olar din ocası olalar. Bunıñ yanında bizim olarğa qoyğan esas maqsadlarımızdan birisi, Bu tek oca olmaq ya da tek böyle qızlar olğanı içün biz olarğa em ev hanımı nasıl olmaq kerek, analıq vazifesi nasıl olmaq kerek. Bunıñ yanında eger sen ev hanımı olsañ, tek evde oturğan qız degil, yanındaki insanlarğa nasıl faydalı ola bilesiñ. Çünki yanındaki qomşularıñ bar, aqrabalarıñ bar. Sen din bilgisi bu em yük bir taraftan. Çünki sen onı alasıñ, onı bermek de saña bir boyun borcu ola. Sen onı alğan soñ, yanındaki olğan insanlarğa yaymaq kereksiñ, añlatmaq kereksiñ. Bunen, bunıñ içün biz yapqan derslerimizde, añlatqan sohbetlerimizde biz olarğa bir maqsat qoyamız. Eñ birincisi, sen özüñni yetiştireceksiñ ve yanındaki insanlarnı yetiştirmege yardımcı olacaqsıñ. Ve bu, sen yanındaki insanlar ana olaraq yetiştiresiñ ya da apay olaraq belki bir şey körsetersiñ aqayına ya da aqraba olaraq, birisiniñ qızı olaraq ya da qomşu olaraq yardımcı olursıñ. Bu endi vaziyetke köre deñişe. Esas maqsat, yetiştirmek ve başqalarğa yardım etmek. Çoq sağ oluñız. Ve asılında teessüf ki, vaqtımız endi subetimizge subetimizge berilgen vaqtımız endi soñuna yetmekte ve bizim añaneviy böyle sorav, yani teklif ve men bellesem sual de endi degil, bizim seyircilerimizge neni tilemege ister ediñiz ki, belki medreseñizge daa bir kere celp etmege Ve nasıl da bir şekilde onı yapmağa ister ediñiz ki, Cuma kününen hayırlamaq. Cuma kününen belki hayırlamaq, böyle imkânıñız bar. Biz de memnüniyet ile diñleriz. Buyurıñız. İşte, aysa, böyle aytayıq, bizim dinimiz bar, İslâm dini. Bu dinni de bilmek epimizniñ üstümizde bir vazifedir, elbet. Buna köre de bu mübarek cuma kününden faydalanıp, bir adım İlerige atsaq, cuma namazğa barsaq, bu künde Quran oqusaq ya da başqa bir ibadet yapsaq, men bellesem, Allahu Teala yollar açar ve biz daa da ziyade ögrenirmiz, daa da ziyade bilirmiz ve er bir musulmannıñ men musulmanım degenden soñ bilmesi farz olğan, yani boyun borcu olğan minimum bilgiler bar dinimiz boyunca. Musulmanım degen kimse bilmek kerek, nege inana o, İşte, neler yapmaq kerek, nasıl yaşamaq kerek, ayat tarzı nasıl olmalı. İşte, bunı bilmege, ögrenmek içün, işte, bilmek ve ögrenmek içün çoq bir şey kerekmey asılında, birinci adım atmaq kerek. Çünki insanlarda biraz böyle inertsiya bar, ay, soñ yaparım, pensiyağa çıqqandan soñ, ya da yarın, ya da bir afta soñra, böyle insannıñ tabiatında bar. Amma bir insan eger birinci adım atsa, Allahu Teala Buyura ki, Quranda ve Peyğamberimizniñ sözlerinde, bir adım atsa, Allahu Teala oña taba on adım atar, mecaziy manada. Ona köre de biz bir areket yapsaq, körermiz, onıñ bereketi çoq olur. Ona köre, elbette, men cuma kününi epimiz içün hayırlı, mubarek olmasını isteyim. Yüce Rabbimiz yapqan ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul, maqbul etsin. Yüce Rabbimiz Onıñ razılığına yetmek ve cennet ehlinden olmağa nasip etsin epimizge, inşallah. Çoq sağ oluñ, Emirhan amca. Lilâ hanım, bağışlarsız, studiyamızğa telefon açqanları bar. Sizler içün sualini şimdi seslendirecek. Alo, buyurıñız, selâm aleyküm. Alo. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Alo, selâm aleyküm. Mına bu din ocalarımızğa bir sual bar. Buyurıñız. Mına ne qadar oğlanlar, ne qadar oğlanlarından işitemiz biz. Öyleneler mine başları baylı apaylarğa. E, aytalar, qana işke kirdimmi, u, bu deseñ, e, ular işlemek kerekmey, apay degen şey üyde oturmaq kerek, bala doğıp, bala terbiyalamaq kerek deyler. Çoqusı öyle aytalar, bir. Ekinciden, başı baylı qızlarımız çoqusı, biz onda baramız işke almay, bunda baramız işke almay deyler. Bu şeylerge siz nasıl baqasız? Doğrumı bular? Ol cevap bereyik da? Evet, buyurıñ. Böyle aytayıq, işte, dinimizge köre, qorantada aqaynıñ ve apaynıñ özüne köre vazifeleri ve aqları bar. Dinimizge köre, qorantada mutlaq reis aqaydır. Elbette, o apayınen, büyük balalarınen aqıl tanışmaq kerek, amma soñ sözni o ayta. Ona köre de onıñ vazifesi de çoqtır. Yani qorantasını baqmaq, Aqaynıñ boyun borcudır, apayınıñ boyun borcu degil. Amma künümizde vaziyetni biz epimiz bilemiz. Şimdiki künümizde qorantanı böyle orta seviyede baqmaq içün çoqusı kere em aqaynıñ, em apaynıñ çalışmaları kerek ola. Birisi çalışmasa, aqay belki o qadar qazanıp olmaz orta seviyede yaşamaq içün. Ona köre mında qarşılıqlı razılıqnen bu işni yapmaq kerek. Yani, añlaşılmaq kerek ki, dinimizge köre, apay istese, çalışır. Bir de aqayı ruhset berse çalışır. Eger aqayı aytsa, sen evde otur, balalarnı baq, men çalışırım, er şeyni yaparım dese, o başqa mesele. Ekisi añlaşıp çalışmaları mümkündir. Amma elbette, em apaynıñ, em aqaynıñ çalışmaq, işte, çalışmaları elâl yolnen olmaq kerek dinimizge köre. Apaylarğa kelgende ise, olarnıñ iş bulmaları meselesinde bu daa ziyade men bellesem, professional ceetten buna baqmaq kerek. Bir insan pek yahşı bir mütehassıs olsa, öz işini pek yahşı bilse, men bellesem, o işini tapar, iş tapar. Başqa, endi, belki, olur böyle insanlar kimerde, başı bağlı olğan ya da dinni kütken insanlarnı işke almağa istemez. Amma o endi ayrı mesele. Men bellesem, daa ziyade mesele mında nede? İş tapmaq meselesinde. Şimdi iş tapmaq da qolay bir şey degil. İşni kim tapa? Mütehassıslıq tarafından daa ileri olğan, daa yahşı oquğan, baaları daa güzel olğan, bir qaç universitet bitirgen insanlar iş tapalar, men bellesem. Çoq sağ oluñız. Lilâ oca, endi siziñ nevbetiñiz keldi tilekler içün. Evelâ, cuma kününde olğanımız içün epimizniñ cumamız hayırlı olsun. Alla Taalâ bu mubarek cuma künü yapqan dualarımıznı, ibadetlerimizni qabul etsin inşalla. Ve Peyğamberimizniñ hadisini hatırlatmaq isteyim. Epimiz bilemiz bunı, amma kene de hatırlatmaq güzeldir. Peyğamberimiz dey ki, Siziñ eñ hayırlıñız Quran ögrengen ve ögretkendir. Yani, men şimdi aytmağa istemeyim ki, işte, Quran oqumağanlar, bilmegenler, olar hayırsız, bu manağa degil. İşte, Peyğamberimiz bu sözlerinen bizni Allahnıñ kitabına yaqınlaştırmağa istey. Biz eger epimiz Tek önemlisi olğan oqumaq degil, elbette ki, yaşamaq, Quran boyunca yaşamaq da kerek. Tek bilmek, bilmeknen qalmamaq kerekmiz. Amma medrese kibi müesseseler, tek medrese degil, camiler, camide çalışqan ocalar, episiniñ maqsadı Quran-ı Kerimni ögretip, bunen beraber bu zümrege, yani Peyğamberimizniñ degen eñ hayırlı insanlar zümresine kirmektir. İnşallah Alla Teala epimizge bu zümreniñ içine, eñ hayırlı insanlar zümresiniñ içine kirmege nasip etsin. Amin. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, yapqan işiñiz içün. Bütün medresemizge selâm yollayıq. Elbette ki, muvafaqiyetler sizge tileyik. Çoq sağ oluñız. Allah razı olsun sizden, sağ oluñız. İşte biz devam eteyik ve merhametlik aqqında laf yürsetek. Er daim hatırlamağa kerekmiz, yanımızda olğan muhtac insanlarğa yardım qolunı uzatsaq, çoq güzel olacaq. Şunıñ içün, dostlar, siziñ de böyle imkânıñız bar, çünki er cuma künü Saba programmasınıñ efirinde Sadaqa adlı rubrikası öz işini devam ete faal sürette ve bugünki çıqışta Sadaqa rubrikası sizler içün nevbetteki çıqışını azırladı. Bu insan aqqında er kes bilmek kerek ve, elbette ki, qoluñızdan, eliñizden kelgen yapqan yardımıñız da o pek muhtacdır.